morning everyone. Ini enkala Georgia trip da second day. Itte first ge enkala breakfast manpare vaida. Enkala stay mandinal pordu. Itte multurdu enkala poondulla. First enkala popuna place opanaga Zinwali water reservoir. So enkala alpa itte reach aya. Reach adu tule a place enchondu tule back sided. Beautiful place. Indu Zinwali reservoir. ಮುಲ್ತ ವಾಟರ್ ಎಂಚ ಪನ್ನಗ ಮೌಂಟೇನರ್ದು ವಾಟರ್ ತಿರ್ತು ಬತ್ತದು ಮುಲ್ಪ ಬತ್ತು ಸ್ಟೋರ್ ಆಪುನ್ ಅಲ್ಪ ಒಂಜಿ ಸೈಡ್ ಒಂಜಿ ಡ್ಯಾಮ್ಲ ಕಟ್ಟದಿರು ಜಿನ್ವಾಲಿ ವಾಟರ್ ಪ್ಲಾಂಟ್ ಪಂದು ಸೊ ಅಲ್ಪ ಬತ್ತದು ಪೂರ ವಾಟರ್ ಮುಲ್ತುರ್ದೆ ಪೂರ ಜಾರ್ಜಿಯಾಗ ವಾಟರ್ ಸಪ್ಲೈ ಆಪುನ್ಗೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಮುಲ್ಪ ಪೂರ ಮಸ್ತ್ ಶಾಪ್ಸ್ ಪೂರ ಇತ್ತಂಡು ಶಾಪಿಂಗ್ ಮನ್ಪುನಕಲೆ ಮುಲ್ಪ ಎಡ್ಡೆ ಇತ್ತಂಡು ಪಂಡ ಲೈಕ್ ಜ್ಯುವೆಲರಿ ಡ್ರೆಸ್ ಐಟಮ್ ಬೊಕ್ಕ ಬ್ಯಾಗ್ಸ್ ಫುಡ್ ಐಟಮು ಬೊಕ್ಕ ಜಾಕೆಟ್ ಡಿಫ್ರೆಂಟ್ ಟೈಪ್ಸ್ ದ ಪೂರ ಇತ್ತಂಡು ಶಾಲ್ ಪೂರ ಸೊ ಅಂಚೆ ಏನ ಪೂರ ಉಂಡು ತೂಕ ಬಲೆ ಮಸ್ತ್ ವೆರೈಟಿದ ಇತ್ತಂಡು ತುಲೆ ಬಲೆ Yes, all this silver, all silver. Yes, this baby silver, this baby. Yes, this design, this, yes, very nice. This, all nice. As this Kamarin. 알바 인칠번 애들.
Sana manca. Ah. Dale, di play river. ಕೂಡ ಗೊತ್ತು ಒಂದು ಮೌಂಟೇನ್ ವಾಟರ್ ಬರ್ತದೆ ಪ್ಯೂರ್ ವಾಟರ್ ವಾಟರ್ ಫ್ರೆಶ್ ವಾಟರ್ video 16 14 అమ్మ గట్టి బట్టలే అక్కడ మీరు తిక్కుండి అంచ ఆ టైప్ ఉంటుందా అల్ప ఒకటే ముట్టుతావా అందరియా అంటే బద్దలే ఓకే నీరది చెప్పక బెస్ట్
ಕಾಣುತ್ತೆ ಮುಂದಲೇ ವಾಟರ್ ಫಾಲ್ಸ್ ಲಕ್ಕ ನೀರು ಇತ್ತರದ್ದು ಒಲ್ಪೊಡ್ದು ಬರೋನೊಂದು ಸೀದಾ ಒಂದು 4 ಹೋಗ್ಕೊಂಡು ಎಂಕಲ್ ಒಂಜಿ ವಾಟರ್ ರಾಫ್ಟಿಂಗ್ ಅಂತ ಒಂದು ನೀರು ಅಡೇಗೆ ಒಂದು ಜಾಯ್ನ್ ಆಗ್ತದೆ ಇಲ್ಲಿ ವಾಟರ್ ಕ್ಲೀನ್ ವಾಟರ್ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಪರೆಂಟ್ ವಾಟರ್ ಅಲ್ಲೇ ಮಿತ್ತದಲೆ ಅಲ್ಪ ಪ್ಯಾರಾಶೂಟ್ ಅಲ್ಪ ಪೂರ ಇನ್ನೊಂದು ಪ್ಯಾರಾಶೂಟ್ ಕೋಲ್ಡ್ ನೀರು ఒక ప్లస్ అల్ప ఏనప్పుడు సో గుర్తు చేయనప్పుడు ఎవరన్నా చూడి చెవులు పోతుంది ఫుల్ 360 డిగ్రీల మౌంటైన్ వెదర్ సూపర్ కూల్ ಸ್ವಲ್ಪ ಇನ್ನೊಂದು She will explain everything and she will give you 4 tastes. No, I will explain. You can taste and try, my dears. Hello and welcome. Look it. And benefits and kind has different value. First one, now we have honey from raspberry flowers. My dear, raspberry honey, this is first especially for flu, for birthday fever, and best is, my dear, for our immune system. Look at this plant. Because look at this plant, raspberry has many vitamins. Vale, Maria. They don't bite. They don't bite. Yeah. Nasıl?